hari-hari yang terbaik di sisi Allah. Yang pertama, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Syukur, alhamdulillah. Nibak saát nyoe, geutanyoe mantong neubri lé Allah kesehatan dan kesempatan, atau yang dikatakan dengan taufik. Sehingga dengan taufik nyan kheueh yang bisa menghantarkan seseorang kepada tempat-tempat ibadah. Karena seandainya Allah hana neubri taufik kepada sidroe ureuëng, walaupun hamba nyan dalam keadaan sehat, walaupun neubri dalam keadaan hamba nyan luang waktu, yang namun untuk bisa menghadiri satu-satu acara kegiatan agama atau kebaikan tidak akan bisa. Karena nyang peutrok geutanyoe kepada saboh-saboh teumpat ibadah nyan merupakan taufik Allah nyang ka neubri kepada sidroe hamba. Maka taufik nyan kheueh nyang tameudoa lé geutanyoe bersama, beuneubri lé Allah beubeukeukalan beusabe-sabe lagée nyoe, dan meunan cit tameudoa bak Allah bék taufik bak seumbahyang jamaah suboh mantong, beuneubri lé Allah lom keupada geutanyoe taufik-taufik keupada ibadah-ibadah nyang laén, majlis-majlis ta'lim, majlis-majlis zikir, santunan anak yatim dan fakir miskin. Seulaweuet beserta saleuem sama-sama geutanyoe alamatkan kepada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada al dan sahabat beliau sekalian. Kata-kata ta'zim ulôn tuan nyang pertama sekali kepada Teungku Khatib, Teungku Imum, Teungku Bileue, dan kepada panitia masjid, dan kepada remaja masjid, dan kepada seluruh jamaah subuh mubarakah, Jumat mubarakah, yang muslimin dan muslimat yang ka berhadir pada tempat yang mulia nyoe. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Allah dalam 1 tahun na neupiléh 10 atau tiga hari yang 10-10. Jadi, Allah dalam sithon na neupiléh lhée boh uroe-uroe nyang 10. Sehingga lhée boh uroe-uroe nyang 10 nyan merupakan hari-hari yang terbaik di sisi Allah. Yang pertama, 10 yang pertama Allah neupiléh, yaitu akhir daripada Ramadan. Sehingga 10 akhir Ramadan nyan merupakan hari-hari yang afdal. Pakon Allah neupiléh 10 akhir Ramadan sebagai hari-harinya yang terbaik? Karena dalam 10 akhir tersebut ada dikandung satu malam yang paling hayeue, yaitu malam Lailatul Qadar. Lheueh nyan 10 uroe nyang keudua, Allah neupiléh 10 daripada awal bulan Zulhijjah nyang ka lheueh talalui lé geutanyoe meulimong uroe nyang ka lalu atau 10 uroe. Pakon Allah neupiléh awal 10 hari awal Zulhijjah merupakan hari-hari terbaik? Karena dalam 10 hari tersebut ada dikandung hari yang paling hayeue, yaitu Tarwiyah, Arafah, dan Idul Adha. Maka dengan sebab na lhée boh uroe dalam 10 hari yang tersebut di likot, Allah neupiléh uroe 10 nyan sebagai hari Allah yang terbaik, karena na lhée boh uroe yang paling hayeue nyan. Dan 10 hari yang ketiga yang dipiléh lé Allah, yaitu kira-kira 1 minggu lagi, yaitu 10 awal daripada bulan Muharram. Pakon lé Allah neupiléh hari terbaik daripada 10 awal daripada bulan Muharram? Karena dalam 10 hari awal Muharram tersebut na dikandung dua hari yang cukup bersejarah, yaitu pada hari yang ke-9 bulan Zulhijjah, yang dikheun dengan hari Tasu'a, dan yang bak 10 daripada bulan Muharram, yaitu hari Asyura. Maka dengan sebab na dua boh uroe yang paling hayeue dalam 10 awal Muharram nyan kheueh Allah neupiléh sebagai hari terbaiknya, karena na dikandung dua boh uroe yang paling hayeue, yaitu hari Tasu'a dan hari Asyura. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Maka dalam 10 hari daripada bulan Muharram enteuk atau malam Asyura, nyan geutanyoe geusunatkan atau ban 10 macam nyan, man lhée boh macam nyan teutap nyang neusunatkan lé Allah, ibadah-ibadah yang paling gét adalah berpuasa. 10 akhé Ramadan, bahkan kon lé sunat, ka wajéb. Meunan cit awal daripada Zulhijjah baroesa 10 uroe nyan sunat berpuasa. Meunan cit enteuk ukeue bak 10 atau dari 1 Muharram sampai 10 Muharram, nyan ibadah yang dianjurkan, yang brat that geusunatkan adalah berpuasa. Oh teukeudi kadang han mungkin dari 1 sampai 10, nyan tausahakan dari 9 sampai 10. Tasu'a dan Asyura jangan ditinggalkan. Mari lé geutanyoe tapuasa Asyura, Tasu'a dan Asyura. Pakon? Karena sibarangkasoe mantong nyang ditem meujaga bak malam Asyura, bak malam 10 daripada buleuen Muharram, nyan geutanyoe seolah-olah ka lagée taibadat lagée ahli langét nyang ketujoh. Nyang ibadat seperti ahli langét nyang ketujoh, yaitu di Baitul Ma'mur, nyan merupakan ibadat seperti malaikat-malaikat mandum. Maka soe mantong nyang tem meujaga bak malam Asyura, nyan geutanyoe ka lagée taibadat ahli langét nyang ketujoh. Hal nyan dianjurkan uroe jih deungon berpuasa. Pakon? Karena soe mantong nyang tem puasa pada uroe Asyura nyan, nyan seolah-olah geutanyoe ka lagée tapuasa sithon. Jadi geubi umpama jih, pahala jih lagée geutanyoe ka tapeupuasa 1 tahun deungon sabab tatem puasa bak uroe Asyura nyan. Pakon uroe Asyura nyan uroe nyang paleng hayeue? Karena dalam uroe-uroe Asyura nyan Allah le that neupeugét keujadian-keujadian. Di antara jih keujadian nyang teujadi pada uroe Asyura adalah keujadian dunia nyoe. Dunia nyoe neupeugét lé Allah jameun pada hari 10 daripada bulan Muharram. Nyan nyang peurtama, keujadian nyang teujadi pada Asyura. Óh lheueh nyan Asyura nyan lom uroe nyang neuteurimong taubat Nabi Adam. Di saat Nabi Adam ka neupeutreun dari syeuruga lé Allah keunoe u donya, yaitu di dataran Hindi, óh lheueh nyan 500 thon, 300 thon dalam saboh riwayat Nabi Adam meunangis, neusujud dalam saboh bukét, di ateueh saboh bukét, Neuklik sabe-sabe, sehingga dalam saboh riwayat 300 thon klik Nabi Adam. Barô neuteurimong taubat Nabi Adam nyan lheueh neuklik 300 thon nyan, yaitu bak uroe 10 daripada hari Asyura atau uroe 10 Muharram. Nyan uroe neuteurimong taubat Nabi Adam lé Allah. Dan uroe Asyura nyan lom uroe nyang teujadi watée neupeuék Nabi Idris keudeh lé Allah keupada langét, keupada teumpat nyang tinggi, nyan pun teujadi bak uroe Asyura. Dan uroe Asyura nyan lom uroe nyang treun Nabi Nuh alaihissalam daripada bahtera, seusudah teurambang-ambang dum di ateueh ié 44 uroe, sehingga meudarat keulayi lom keunoe donya, yaitu bak uroe 10 daripada Muharram atau uroe Asyura. Dan uroe Asyura nyan lom uroe nyang teubiet Nabi Ibrahim daripada apui, di saat Raja Namrud diteut Nabi Ibrahim dalam apui, nyan Nabi Ibrahim teubiet daripada kobaran api nyan bak uroe 10 daripada buleuen Muharram atau uroe Asyura. Dan uroe Asyura nyan uroe teubiet Nabi Yusuf daripada peunjara. Dan uroe Asyura nyan uroe keuluar Nabi Yunus daripada pruet eungkot nyang gobnyan neusé atau neuuzlah, karena di saat umat neuh han jitem patéh teuntang dakwah gobnyan, sehingga neujak bak nanggroe nyang laén, sehingga payah grob lam laôt, sehingga disambotlah Nabi Yunus nyan lé eungkot, dan dipeuteubiet dari babah eungkot nyan, nyan pun keujadian nyan bak 10 hari daripada bulan Muharram atau deungon uroe Asyura. Dan uroe Asyura nyan kheueh uroe nyang teujadi peumbeulahan Laut Mirah di Mesir keupada Bani Israel, yaitu peureute Nabi Musa, nyan teujadi plah laôt nyan bak uroe Asyura cit. Dan uroe Asyura nyan uroe peurtama sekali turunnya hujan keu bumi. Uroe phon that neupeutreun rahmat lé Allah nyang rahmat daripada ujeuen, nyan pun teujadi bak uroe Asyura nyan. Dan uroe Asyura nyan uroe neupeuék lé Allah, yaitu Nabi Isa alaihissalam, nyan pun teujadi bak uroe Asyura nyan. Dan uroe Asyura nyan uroe nyang neubi lé Allah keurajeuen keupada Nabi Sulaiman, nyan pun teujadi bak uroe 10 hari daripada bulan Muharram. Dan nyang teurakhir nyang akan teujadi nanti, kiamat dunia, nyan akan teujadi pada 10 hari daripada bulan Muharram dan pada malam Jumat. Teuma tahunnya nyang belum diketahui, karena nyan hana nyang soe teupeue. Teuma meunyoe tanggal deungon hari ka lheueh teucantum, kiamat donya singoh akan teujadi bak 10 Muharram uroe Jumat. Ha, peu kheueh Muharram nyoe padum, 10 Muharram nyoe peue idong uroe Jumat, nyan gohlom tateupeue lom. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah subuh mubarakah nyang dirahmati Allah. Maka di saat geutanyoe ka tateupeue keulebihan-keulebihan nyang dikandong dalam uroe Asyura, maka neuanjurkan lom dalam uroe Asyura nyan geutanyoe untuk geuyue meuseudeukah. Pakon sunat beuseudeukah pada uroe Asyura? Karena soe mantong nyang tem meuseudeukah pada uroe Asyura nyan, nyan seolah-olah geutanyoe lagée hana pernah tatulak ubena orang-orang nyang meuminta. Hana pernah talakée meuáh watée na ureuëng nyang meugadée nyang meulakée bak geutanyoe. Nyan soe mantong nyang pernah meuseudeukah eunteuk bak uroe 10 uroe daripada buleuen Muharram. Dan disunatkan lom eunteuk dalam buleuen Muharram nyan, dalam 10 Muharram nyan eunteuk yaitu geuyue kunjong ureuëng-ureuëng nyang sakét. Karena soe mantong nyang mengunjungi ureuëng nyang sakét pada uroe Asyura, nyan seolah-olah geutanyoe ka lagée ka takunjong ubena ureuëng-ureuëng nyang sakét mulai daripada atau daripada aneuëk Adam. Padahai siuroe sagai takunjong ureuëng sakét bak uroe Asyura, tapi neubri pahala jih lé Allah lagée ka lheueh takunjong mandum ureuëng-ureuëng nyang sakét nyang na mulai daripada masa Nabi Adam sampai kiamat dunia. Meunan cit lom uroe Asyura nyan neuyue bak geutanyoe lom, yaitu geuyue bi kasih sayang atau neuyue geusuek ulée aneuëk yatim. Pakon geuyue geusuek ulée aneuëk yatim? Karena dengan sebab tageusuek ulée aneuëk yatim pada uroe Asyura nyan, seolah-olah geutanyoe ka lagée tageusuek ulée aneuëk yatim seluruh dunia. Ubena ulée aneuëk yatim ka lheueh tageusuek lé geutanyoe dengan sabab tatem peubuet bak uroe Asyura nyan. Maka, di sampéng lheueh tageusuek ulée aneuëk yatim, nyan beutapeuseunang lé geutanyoe lom keupada aneuëk yatim nyan. Dan geusunatkan lom bak uroe Asyura nyan eunteuk lé geutanyoe keuluwarga nyoe geuyue meuluwah-luwah deungon reuseuki geutanyoe keupada ahli-ahli geutanyoe. Pakon? Karena sibarangkasoe nyang dimeuluwah-luwah teuntang reuseuki bak uroe Asyura keupada keuluwarga jih, nyan Allah akan neupeuluwah reuseuki keupada hamba nyan sampai seutahon Muharram ukeue. Nyan maka geutanyoe sunat bak uroe 10 Muharram teuk di sampéng taberpuasa, nyan geuyue buka puasa deungon nyang leubeh. Jadi bék geuyue hana geubi kot-kot, geuyue meuleubeh keupada ahli-ahli geutanyoe, tujuan nyak neubri lé Allah keupada geutanyoe dalam tahun tersebut rezeki nyang meulimpah keupada ahli-ahli geutanyoe dan keuluwarga syedara-syedara geutanyoe. Pakon meunan tapeugah kaum muslimin? Karena jameun pada uroe Asyura na saboh keuluwarga nyang fakir. Lé keuluwarga nyang fakir nyan, seumua inong dan aneuëk neuh berpuasa. Di saat ka berpuasa, di dalam rumoh ureuëng nyang fakir nyan hana sapeue-sapeue na untuk membuka puasa. Maka beudôhlah keupala keuluwarga, yaitu ayah, yatufu, berkeliling, geujak mita pat nyang na buet, nyang na ureuëng yue buet, tujuan nyak na ngon buka puasa, untuk seupôt ngon bloe breueh dan ngon bloe menu ngon buka berpuasa. Sehingga watée ka seupôt uroe, lé sidroe fakir nyan geujak keunoe geujak keudeh, hana geurumpok. Hana ureuëng yue buet keu gobnyan dan gohlom na ureuëng nyang jok makanan keu gobnyan. Maka geuseumikilah lé si fakir nyan, nyoe paih tatamong atau tajak lakée mutang bak ureuëng nyang na péng. Hingga geujaklah dalam toko sairafi atau money changer, tempat penukaran uang, atau meunyoe bak geutanyoe toko emas lah. Hingga watée neujak ureuëng fakir nyan bak toko méuh, geukalon teuk dalam rak méuh nyan ka meususon méuh duek. Sehingga neubi saleuem, "Assalamualaikum, ana fakir, lôn ureuëng gasien." Neubi hai toke nyang muslim, neubi mutang keu lôn 1 dirham saja. Lôn lakée mutang bak droeneuh 1 dirham nyoe kon untuk lôn jak poya-poya, tapi untuk lôn jak bloe breueh keu ureuëng inong lôn dan aneuëk lôn di rumoh untuk buka puasa siat teuk. Sehingga watée dideungoe lé po kidée nyang muslim nyan bagian mutang, kon bagian bloe méuh, fawalla wajhahu, maka berpaling ianya si muslim daripadanya si fakir nyan. Ijak ju likot keudeh, nang keudeh tamong ju hana ipeureumeung. Sehingga watée hana ipeureumeun nyan, hana ijaweueb sapeue, hana ipeugah, hana lagot, hana nyoe, hana jih. Maka sedihlah si fakir, anco até si fakir. Watée ka anco até jih, jitreun dari keudè nyan, karena keudè manyang bacut, jitreun keudè u yup. Keubeutulan di sampéng keudè ureuëng mukat méuh nyang Islam nyan na keudè méuh laén saboh. Tapi nyang mukat méuh nyan ureuëng Yahudi, seorang Yahudi. Watée ikalon lé Yahudi nyan, si fakir ka meunangis, itreun Yahudi. Jak seutôt si fakir, jak tanyong. Araka ulôn kalon akan gata meunoe kon tapeugah-peugah haba ngon jiran lôn, yaitu si Muslim nyang mukat méuh meunoe. Tapi jinoe ka lôn kalon gata ka meunangis. Pakon, tanyong, pakon gata ka meunangis? Geujaweueb lé ureuëng fakir nyan, "Nyoe lôn peugah haba meunoe kon ngon ureuëng toke méuh nyang Muslim nyan. Lôn lakée mutang dirham 1 dirham untuk lôn neuk buka puasa ngon keuluwarga lôn di rumoh. Tapi han jibi lé si Muslim nyan. Padahal na lôn kheun bak si Muslim nyan, meunyoe gata tabi keu lôn mutang uroe nyoe 1 dirham, lôn meudoá bak uroe nyoe keu droeneuh. Lôn meudoá keu droeneuh uroe nyoe." Maka watée itanyong, watée jijaweueb lé fakir, "Lôn meudoá uroe nyoe keu droe," itanyong lé Yahudi nyan, "Peue uroe uroe nyoe sehingga payah pakai doá-doá?" Maka ijaweueb lé si Muslim nyan, oh, lé si fakir, "Uroe nyoe uroe Asyura." Sehingga dijelaskan kelebihan-kelebihan Asyura. Soe mantong nyang tem meuseudeukah, soe mantong nyang tem berbuat kebajikan, bina kelebihan-kelebihan Asyura dipeugah mandum lé si fakir nyan bak Yahudi nyan. Sehingga watée deungoe lé Yahudi nyan teuntang kelebihan uroe Asyura, tertarik lé Yahudi nyan. Sehingga ilhok langkéh Yahudi nyan, ijok 10 dirham. Kon 1 dirham, 10 dirham dikheun bak si fakir nyan lé Yahudi, "Nyoe pat cok bak lôn 10 dirham, hana lôn utang, lôn bi. Akraman lihazal yaum." Karena lôn peumulia uroe nyoe, karena ka peugah droe keu uroe nyoe uroe hayeue that, yaitu uroe Asyura. Cok bak lôn nyoe pat 10 dirham, hana payah mutang. Jak beulanja laju keudeh keu keuluwarga. Hingga seunang that lé fakir nyan, jicok péng 10 dirham nyan jak bloe laju makanan laju untuk buka puasa ngon ureueng inong di rumoh dan ngon aneuk jih. Sehingga di saat ka lheueh berbuka puasa ka malam, ka teungeut mandum, fanama, fara'a fil manami. Lé si Muslim nyang mukat méuh meunoe, nyang kriet meunoe, ka imeulumpoe. Peue dimeulumpoe lé si Muslim nyan? Seuakan-akan kiamat donya ka trok. Seuakan-akan ka datang kiamat donya. Dan lé si Muslim nyan dalam keuadaan nyang sakarat, grah that-that. Watée ka grah that nyan di padang mahsyar, lagée nyan dalam lumpoe jih, ikalon teuk na saboh mahligai nyang cukup lagak. Cukup manyang mahligai, tapi lé si Muslim nyan hana tertarik keupada mahligai nyan. Nyang peureulée jih ie sagai, karena grah that-that. Sehingga diseru lé si Muslim nyan, "Hai peunghuni mahligai nyoe, askuni, neudurus lé droeneuh bacut keu lôn air, neubi ie bacut keu lôn, lôn grah that-that." Sehingga dijaweueb lé ureuëng nyang na dalam mahligai nyan, "Hai Muslim nyang kriet, bék lé kapeugah ie, nyoe mahligai nyoe baroe mahligai gata, baroe. Mantong meutuléh nan gata inoe, mahligai nyoe ata droe keuh, baroe tapi. Tapi di saat gata tatulak peumohonan ureuëng fakir baroe, anco até jih. Watée anco até jih, sehingga nan gata bak mahligai nyoe ka neuhapus lé Allah, ka neugantoe deungon nama Yahudi nyang na ngiréng keudè gata. Maka bék lé tapeugah rumoh nyoe, mahligai nyoe, meu-ie hana meurumpok uroe nyoe." Sehingga watée deungoe lé Muslim nyan, Rupa jih mahligai nyan ata jih baroe, meunyoe seandai jih ditulông ureuëng fakir nyan. Sehingga meususah teuk, dalam teungoh susah-susah nyan ka jaga. Rupa jih lumpoe. Watée jaga nyan langsong jak seutôt laju keudeh bak rumoh jiran jih, yaitu Yahudi nyan. Trok bak rumoh Yahudi ban beungoh ka trok, ipeugah lé Muslim, "Hai Yahudi, hai jiran lôn, lôn na hajat ngon gata." Sehingga itanyong lé Yahudi nyan, "Peue hajat droeneuh ban beungoh ka trok bak lôn nyoe?" "Hajat lôn rayeuk that. Pahala nyang gata meuseudeukah baroe 10 dirham perak keupada si fakir, inoe lôn lakée bloe deungon 100 dirham. Pahala lakée bloe. 100 dirham lôn bloe inoe pahala nyan, ka peubloe keu lôn." Sehingga diseuôt lé si Yahudi nyan, "La, han lôn peubloe walau deungon 100.000 dinar, kon lé ngon dirham, ngon dinar 100.000, méuh kon lé perak. Teukeudi ka lakée bloe deungon 100.000 méuh, teutab han lôn peubloe rumoh nyan, han lôn peubloe pahala nyang ka na lôn baroe." Sehingga hireuen cit lé si Muslim nyan, "Keupeue keu kah pahala nyan? Droe ureuëng Yahudi, ka han jeuet kacok cit rumoh atau pahala nyan." Óh lheueh nyan teungoh hireuen-hireuen si Muslim nyan dikheun lom lé Yahudi nyan, ditamah kheun lom, ditamah peususah lom. "Hai Muslim, seandai jih gata talakée tamong dalam mahligai nyang gata lumpoe beuklam, nyan sunggoh han lôn peutamong gata lam rumoh nyan." Meutamah hireuen lom si Muslim. Kiban cara si Yahudi nyoe lumpoe geutanyoe ilée teupeue lumpoe, padahai lôn mubak uri rumoh gohlom lôn peugah lumpoe nyoe. Tapi Yahudi nyoe ka iteupeue lumpoe lôn. Maka itanyong lé Muslim nyan, "Soe nyang peugah bak droe keuh lumpoe lôn nyoe?" Ijaweueb lé si Yahudi nyan, "Nyang peugah bak lôn, yaitu alladzi nyang watée neupeugét sesuatu cuma membutuhkan kun fayakun." Yaitu Allah nyang paleng peugah. Jadi nyang peugah lumpoe droe keuh bak lôn hai Muslim, yaitu Allah. Tahe lom lé si Muslim, "Keupeue Allah mai droe keuh kafé?" Óh lheueh nyan dikheun lé Yahudi nyan, "Wa ana asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Langsong lé Yahudi nyan itamong Islam. Nyan deungon keubeurkatan, deungon keubeurkahan, keubaikan nyang jipeubuet bak uroe Asyura. Nyan dum sidroe ureuëng kafé, sidroe Yahudi nyang jitem peumulia uroe Asyura, sehingga neubalah lé Allah neubi nyang paleng rayeuk keu jih, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Nyan sidroe ureuëng Yahudi. Man peue lom nyang geutanyoe ureuëng Aceh nyang ka ureuëng Islam, nyang ureuëng nyang bantu ulama, nyang ureuëng pike keupada agama, apabila tatem lé geutanyoe peubuet, yaitu bina nyang ka tateupeue keugiatan-keugiatan bak 10 daripada uroe Asyura, nyan insya Allah, Allah akan neubi keupada geutanyoe leubeh daripada Yahudi nyan. Meudum Yahudi mantong kiban neubi lé Allah, peue lom geutanyoe nyang ka na dalam Islam. Maka mari keuh lé geutanyoe taingat, yaitu jadual daripada 10 hari Muharram eunteuk. Mungkin 1 Muharram nyoe bak kalender tuléh tanggai 19. Nyan jatuh 1 Muharram. Dan dari 1 nyan pun ka sunat lé geutanyoe taberpuasa sampai 10 uroe. Oh na hana mungkin dari 10 kadang na keugiatan ataupun laén, nyan adak jeuet tausahakan 2 uroe bék tinggai, yaitu uroe 9 dan uroe ke-10 daripada buleuen Muharram eunteuk, dan ubena keugiatan nyang ka lheueh tateupeue bunoe, yaitu seudeukah, tajak saweue ureuëng sakét, dan tajak bak aneuk yatim, tapeuseunang aneuk yatim dan laén-laén. Nyan tapeubuet mandum geutanyoe, tujuan geutanyoe nyan tareumpok lagée nyang ireumpok lé Yahudi meunoe, yaitu nikmat Islam. Man geutanyoe cit ka ureuëng Islam akan tareumpok leubeh daripada mahligai nyang ka lheueh neubri lé Allah keupada Yahudi bunoe. Dan tameudoa bak Allah, nyoe duek-duek geutanyoe uroe nyoe nyang lagée nyoe rupa nyoe, nyoe beujeuet keu sibagai duek geutanyoe peurmulaan duek geutanyoe deungon Rasulullah singoh di dalam syurga. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hanya inoe keuh mantong nyang dapat lôn tuan sampaikan, leubeh kureueng lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.